Hola técnico de nuevo, hoy vas a aprender a cómo ensamblar y los modos de los animatrónicos. Para empezar, cómo ensamblar a Rabbit. Primero pone el núcleo de energía y luego la cabeza, las orejas y los brazos y las piernas, y ahora con Cat pone el núcleo, luego la cabeza y los brazos y las piernas. Bien, ahora los modos. Ok, los modos de Candy Bottle tiene dos modos. Para empezar, el modo ataque y el modo cocinero. El modo ataque es que le salen pinchos por las manos, y el modo cocinero, el modo es que una mano se la quita y sale una parrilla y una espátula. Ahora el modo de Chicken Prestel tiene dos modos. El primero es el modo ataque, su modo ataque es su velocidad, y su modo cocinero, puede hacer sándwiches de milanesa. Bien, terminamos.